sini kita mau masuk bersama teman-teman kita sekalian. Kita masuk ke dalam hutan. Ini muka saya. Ngomong Kak? Kenapa? Ngomong? Oke guys. Ini My trip, my adventure. jalannya ternyata jauhnya naujubillah. Ke ujung kulon begini. Pembohongan publik ini. Menunggu detik-detik air terjunnya guys. Wah, suaranya aujubillah. Wow, kalian dengar itu? Ini jalan yang mana ya? BTW sini ke sini. Kita yang kecepatan sama mereka yang lambat. Atau Doninya yang kecepatan? Doni! Lewat sini. Inilah. Atau lurus? Kak, kami kada tahu jalan turunnya. Keren guys.
myself looking at photos and videos that we took. I've been keeping